الحمد لله رب العالمين. الحمد لله الفتاح العليم الذي أرشد من اصطفاه من عباده للتعلم والتعليم وجعل العلم سبب النجاة والفوز بالزلفى عند الملك العظيم. والصلاة والسلام على من أرسله الله هاديا إلى الصراط المستقيم وعلى آله وصحبه الفائزين من صحبته واتباعه بالخلود في دار البقاء والنعيم. Alhamdulillah, di malam hari ini kita bisa kembali melanjutkan pengajian kita. Mudah-mudahan kita semua mendapatkan rahmat dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin. Alhamdulillah, tidak terasa beberapa waktu lagi kita akan memasuki bulan Dzulhijjah, yang mana di pertemuan sebelumnya kita sudah membahas tentang keutamaan Asyhurul Hurum, terutama di awal-awal bulan Dzulhijjah. Sebagaimana dalam sebuah riwayat hadis dari Abdullah bin Abbas radhiyallahu anhuma, "Ma min ayyamin al-amalus salihu ahabbu ilallahi min hadzihil ayyam," yakni ayyamul ushr. Jadi Allah Subhanahu wa Ta'ala paling menyukai ibadah-ibadah atau beramal soleh di 10 hari yang pertama bulan Dzulhijjah. Itu kaya si Muhammad. Nah. Salah satu ibadahnya itu adalah berpuasa. Kena tuh tetamui puasa hari Arafah. Nah, selain itu juga ini yang dilaksanakan adalah al-udhiyah. Apa itu al-udhiyah? Salah satu kitab, Hasyiat Turmusi, karangan Al-Manhal Al-Amim bi Hasyiatil Manhaj Al-Qawim wa Mauhibata Dzil Fadl. Ini syarah Al-Alamah Ibnu Hajar, Muqaddimah Bab Fadl. Ini tentang babul udhiyah, kurban. Jadi dalam kitab fikih itu bahasanya itu lain babul kurban, lain, tapi al-udhiyah. Walaupun kurban itu ada hubungannya lawan bahasa Arab, qaruba yaqrubu, dekat, mendekatkan diri pada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, cuma dalam kitab-kitab fikih itu biasanya babul udhiyah, babul udhiyah. Udhiyah ini bisa dibaca udhiyah, bisa dibaca idhiyah, bisa jua kada betasydid udhiyah. Nya betasydid al-udhiyah, bisa jua kada betasydid. Nah. Itu jamaknya adalah al-adhahi, al-adhahi. Jadi udhiyah ini bentuk mufrad tunggal. Apa gerang udhiyah tu, apa gerang definisinya, ta'rifnya? Ma yuzbahu minan na'ami taqarruban ilallahi ta'ala fi zamanil ati. Fi zamanil ati. Sesuatu yang disembelih minan na'am, daripada na'am. Na'am itu kalau diartikan binatang ternak. Cuma an-na'am dalam istilah fikih atau dalam Al-Quran itu binatang-binatangnya sudah tertentu. Ada di Al-Quran itu surah Al-An'am, imbah surah Al-A'raf. Nah, apa gerang maksud Al-An'am ini? Ini nih cuma tiga binatang. Al-ibil, al-baqar, dan al-ghanam. Unta, sapi, dan kambing. Unta itu kadada pang yang sesamaannya. Sapi, nah, yang sama kaya sapi ini hadangan atau kerbau. Itu juga bisa gasan udhiyah tadi. Termasuk al-ghanam. Nah, ini ghanam ini kan diartikan kambing. Kambing dengan berbagai macam bentuknya. Domba, biri-biri. Nah, itu boleh dikorbankan. Cuma tiga tipe ini aja. Ini yang disebut dalam kitab-kitab fikih an-na'am atau dalam Al-Quran al-an'am. Ada binatang lain, ini aja. Jadi yang ngarannya kurban al-udhiyah itu adalah ma yuzbahu minan na'ami taqarruban ilallahi fi zamanil ati. Jadilah bilanya ma yuzbahu tadi. Nah, bilanya kada disembelih pang, kurban lah, kada kurban, bahkan bisa jadi bangkai. Sapinya teranjah motor mati, kada kawa itu. Jadi harus disembelih. Minan na'am tadi binatang ternak. Taqarruban ilallahi. Nah, taqarruban ilallahi ini adalah untuk niatan gasan beribadah udhiyah tadi, kurban. Jadi misalnya ada urang menyumbalih sapi gasan dimakan haja, itu lain kurban, lain udhiyah. Artinya apa? Artinya ketika melaksanakan kurban itu harus ada niatnya, tata caranya, ada bebarangnya. Walaupun daging kurban itu nyata disembelih dimakan. Nah, cuma ini taqarruban ilallah ini memastikan ini memang untuk beribadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kada gasan dimakan, kada jua gasan dijual. Nah. Wal aslu fiha, maksudnya sumber hukum daripada al-udhiyah nih. Nah, ini penting. Kenapa? Supaya tahu hukumnya itu kayak apa. Supaya kada tersalah. Jadi mayoritas kaya itu bisa dipadahakan, ulama itu memadahakan udhiyah ini hukumnya sunnah muakkad, sunnah muakkadah. Mayoritas ulama. Nah, Imam Malik, Imam Syafi'i, murid Imam Abu Hanifah memadahakan kurban ini sunnah muakkad. Tapi bilanya Imam Abu Hanifah memadahakan hukumnya wajib berdasarkan dalil di surah Al-Kautsar, "Fasalli li rabbika wanhar." Itu. Nah, tapi mayoritas ulama memadahakan ini sunnah muakkadah. Ada dalil-dalilnya tuh yang memadahakan ini sunnah muakkadah. Berpengaruh lah antara sunnah lawan wajib nih, berpengaruh tuh kaina hukumnya. Jadi bilanya di luar daripada definisi ini, itu kada termasuk daripada udhiyah. Nah, tadi kan fi zamanil ati, waktu yang akan datang, maksudnya waktunya itu tertentu dah. Pabila gerang waktu udhiyah tuh, tadhiyah? Wa waqtu tadhiyati ba'da tulu'i syamsi wa mudhiyi qadri rak'atain wa khutbatain khafifat. Jadi yang ngarannya waktu udhiyah tadi, tadhiyah tadi adalah sesudah terbitnya matahari. Hari ini matahari terbit pina sungsung, mungkin jam 6 seperapat lewat-lewat lah. Jadi imbah terbit matahari ditambah sembahyang dua rakaat lawan ada khutbahnya. Nah, imbahnya itu hanyar bekurban, menyembelih kurban. Kadada pang orang insya Allah menyembelih kurban sebelum orang sembahyang hari raya. Kita tahu aja. Nah, waktu berakhirnya pang pabila? Waktu berakhirnya adalah wa yamtaddu ila akhiri ayyamit tasyrik, sampai berakhir hari tasyrik. Jadi kan hari raya kurban itu, Idul Adha itu nah, itu dari 10 Zulhijjah, 10. Nah, lalu 3 hari sesudahnya itu yang disebut dengan ayyamut tasyrik. Ayyamut tasyrik ini dia adalah hari-hari untuk bergembira karena kita imbah menyembelih makan daging, bergembira. Ini berapa hari? Ini adalah 3 hari. Jadi totalnya waktu menyembelih kurban ini adalah 4 hari. Misalnya kita di kalender tuh misalnya lah tanggal 17, misalnya tanggal 17. Berarti 17, 18, 19, 20. Senin, Selasa, Rabu, Kamis. Tapi bilanya misalnya hari Ahad, Ahad, Senin, Selasa, Rabu. Nah, 4 hari. Jadi mulai sesudah sembahyang hari raya sampai hari terakhir imbah asar di hari tasyrik terakhir. Jadi misalnya mulai hari rayanya kita hari Ahad, Ahad, Senin, Selasa, Rabu. Nah, hari Rabu imbah sembahyang asar itu hari terakhir menyembelih kurban. Bilanya lewat daripada itu tidak dihitung sebagai udhiyah. Kaitu ja. Misalnya urang nih jar kada beduit, handak banar bekurban kada beduit, behutang koler misalnya lah, kada kawa bekurban kan. Sekalinya imbah tuntung hari tasyrik, hari kelima, hanyar ada duit lalu nukar kambing menyumbalihnya. Kayapa hukumnya? Silahkan. Membari urang, silahkan. Tapi termasuk hitung udhiyah lah? Kada termasuk. Karena apa? Karena harinya sudah lewat. Itu ja. Bepahala lah membari, jelas aja bepahala. Kada ada masalah. Cuma itu bukan disebut dengan udhiyah kurban. Kada apa-apa lah, kada apa-apa ya. Karena kan memang pas hari bakurban tuh kadada duitnya. Kadada masalah. Nah, ini definisi kurban. Jadi bilanya selain itu kada termasuk kurban. Urang bisa menyembelih ayam gasan kurban, kada kawa. Pokoknya yang selain itu, hadangan kawa tadi karena tu kerbau sejenis lawan sapi. Dalam sebuah hadis diriwayatkan oleh Imam At-Tirmizi, ujar sidin, hadisnya ni hasan. Ma amila ibnu Adam yauman nahar min amalin ahabba ilallahi ta'ala min iraqatid dam wa innaha la ta'ti yaumal qiyamati biquruniha wa adlafiha. Jadi ujar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, tidaklah apa yang dikerjakan oleh seorang ibnu Adam, anak Nabi Adam, cucu anak Nabi Adam atau manusia, yauman nahar, pada hari Idul Adha. Jadi yauman nahar itu nama lain daripada Idul Adha. Min amalin ahabba ilallahi ta'ala, daripada suatu ibadah yang paling Allah cintai, min iraqatid dam, menumpahkan darah. Kan korban itu darahnya keluar. Apa gerang maksudnya? Maksudnya tuh kayak ini nah. Ibadah itu, ibadah menjadi afdol dalam waktu-waktu tertentu. Jadi konsep ibadah tuh nah, kan ibadah tuh ada yang wajib, ada yang sunnah tuh tahu aja. Tapi ada di sisi lain, konsep beribadah itu adalah sesuai dengan waktunya, kontekstual, sesuai waktunya pabila nih. Bilanya kada sesuai waktu, Bang, pahalanya jadi kada maksimal, kayak itu sebenarnya. Makanya penting untuk belajar, tahu ilmunya, supaya ibadah kita gawi itu hasilnya maksimal. Contoh sederhana, mengaji, mengaji itu zikir paling baik dah, mantap dah. Mengaji, karena kalamullah dibaca. Mukjizat Rasulullah terbesar Al-Quran, baca Al-Quran itu jelas dah afdal banar. Pahalanya banyak. Bahkan kada paham artinya dapat pahala, membaca bejuju ya ta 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 itu dapat pahala. Tapi ketika azan berkumandang, Allahu Akbar, Allahu Akbar, mengaji itu disuruh stop. Kenapa? Karena saat azan berkumandang, pahala yang paling besar dibaca adalah menjawab azan. Nah, itu. Ini konsep ibadah tuh kayak itu. Ada posisi-posisinya. Ini yang harus dipahami. Sama kayak orang tuh misalnya lagi waktu belajar, maka ibadah paling afdolnya tuh nya tuh belajar. Lain ibadah nang lain gitu. Ada orang nih lah masa-masa lagi bagus-bagusnya belajar. Sekalinya orangnya kada tapi belajar, banyak sembahyang sunat, banyak bebacaan, bepahala lah, bepahala aja. Itu jelas sudah, kada masalah. Cuma mun begeganalan pahala, teganal pahala menuntut ilmu. Nah, apalagi lagi usia-usia remaja. Itu udah. Jadi apapun itu kondisinya, ketika waktu itu lagi ibadah ini, maka paling afdol itu. Hari ini ibadah yang paling afdol waktu-waktu ini ya bagi yang mampu naik haji. Bagi yang mampu apa? Kayaknya bakurban. Makanya di sini dalam hadis ini Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menyebutkan min amalin ahabba ilallahi ta'ala min iraqatid dam, daripada bekurban. Iraqatid dam itu menumpahkan darah ya, bekurban itu kan menumpahkan darah, itu paling afdal. Nah, maknanya apa gerang hadis ini? Maknanya adalah kan bekurban ini kaitannya lawan kemampuan finansial. Maka apabila ada memiliki kemampuan finansial, terutama di hari-hari hari ini, nah, hari sekarang, yang afdol itu duitnya ini gasan apa gerang? Hari-hari nang ini. Karena kita ibadah terdekat ini adalah al-udhiyah, maka duit itu nang banyak pahalanya itu dipakai gasan bakurban. Bandingannya tuh kayak ini. Ada duit 3 juta. Nah, dan berniat sudah, berniat biasa aja, Bang. Duit 3 juta ini gasan beribadah membari orang 3 juta. Nang saikung duit 3 juta inya gasan kurban. Nang saikung duit 3 juta gasan bersedekah. Bersedekah tuh inya misalnya nukar nasi bungkus, dibaginya ke orang. Sedekah aja. Atau duitnya aja langsung bagi. Sama-sama bagus. Bersedekah tadi kan bagus. Tapi karena hari-hari ini, sekarang ini kita lagi udhiyah ibadahnya, maka teganal pahala yang gasan kurban. Nah, ini ngarannya kontekstual dalam beribadah. Ada kesesuaian. Makanya bisa jadi tiap orang itu maksimal ibadahnya itu bisa beda-beda. Bisa beda-beda. Kada sama. Tergantung situasi lawan kondisi. Wa innaha lata'ti yaumal qiyamati biquruniha wa adlafiha. Nah, ini yang mungkin rancak dikisahkan orang. Kaina hari kiamat binatang kurban itu, apa ya? Tanduknya ada, batisnya ada, model kayak ditampaiakan tuh nah. Ini bagian daripada penghargaan untuk orang yang beribadah kurban. Nah, lalu pang, itu tadi ibadah kurban. Tadi kan hukumnya sunnah muakkadah. Sunnah muakkadah. Sunnah muakkadah itu kan ibadah yang Nabi menggawi tarus, tapi kada sampai ke level wajib. Nabi itu menggawi tarus, tapi levelnya kada sampai wajib. Itu sunnah muakkadah. Nabi kada pernah absen. Kenapa? Karena ada beberapa hadis Nabi yang memadahakan itu kada wajib. Misalnya kayak riwayat Ad-Darqutni, ujar Nabi, "Kutiba alayyan nahru wa laisa biwajibin alaikum." Wajib terhadapku an-nahar, al-udhiyah tadi menyembelih, tapi laisa biwajibin alaikum. Buhan ikam kada wajib. Misalnya. Jadi Nabi menggawi tarus, kada pernah absen, tapi kada sampai wajib. Nah, itu sunnah muakkadah biasanya. Itu ulama merumuskan penting lah ini, penting banar berarti Nabi sampai menggawi. Kada penting tinggal, tapi kada wajib. Nah, cuma ulama merincikan pulang atau merumus nih. Sunnah muakkadahnya tuh nang kaya apa gerang? Pulang nih. Nah, di sini disebutkan sunnatun alal kifayati muakkadatun. Sunnahnya itu adalah sunnah kifayah. Nah, jadi mungkin kita rancak mendangar itu adalah fardu kifayah. Fardu kifayah tuh paling nyaman mencontohkan tuh ya sembahyang jenazah fardu kifayah. Kan sembahyang jenazah itu hukumnya fardu kifayah. Bila sebagian orang melaksanakan, nang lain gugur kewajiban. Gitu. Makanya ada sepalih di luar aja bedirian begana, kada mau sembahyang. Nang lain sudah jar menggugurakan kewajiban, kada dapat pahala banar ai. Itu yang wajib. Nah, ternyata ada jua yang ngarannya sunnah kifayah. Apa itu? Ya udhiyah nih. Sunnah muakkadah sekaligus juga sunnah kifayah. Kaya apa gerang gambarannya maksudnya sunnah kifayah itu? Jadi yang ngarannya sunnah kifayah itu, haitsu ta'addada ahlul baiti wa illa fa sunnatu ain. Jadi ngarannya sunnah kifayah itu nalah, falau fa'alaha wahidun min ahlil baiti kafat anhum wa in sunnat likullin minhum. Kan kaya ini, udhiyah ini disunahkan gasan seberataan urang, yang jelas bagi yang mampu. Seberataan. Tapi bilanya di dalam rumah itu ada saikung bakurban, di rumah tuh ada saikung bakurban. Falau fa'alaha wahidun min ahlil baiti, dalam sarumahan, ya sekeluargaan lah. Ada nang bakurban, kafat anhum wa in sunnat likullin minhum. Maka nang saikung bakurban tadi sudah menggugurakan kesunahan gasan berataan. Ini mirip-mirip kaya fardu kifayah, cuma ini hukumnya sunnah. Artinya bilanya fa in tarakuha kulluhum, amun seberataan kadada nang menggawi, kuriha, dimakruhkan. Nah, Jadi bilanya ada saikung, ini mun ada tahun ini pas takana kadada duit, kada sampat bakurban, ada keluarga bakurban, bakirim ja langsung dah, bakirim lah jar. Kenapa nih? Karena ini ngarannya sunnah, sunnah kifayah. Nah, fa ma'na kaunuha sunnah kifayah ma'ana tusannu likulli wahidin udhiyah suqutut talab bi fi'lil ghair. Jadi kesunahan itu gugur karena ada sebagian yang mengerjakan atau satu orang, la husulu tsawab liman lam yaf'al, bukan dapat pahala. Nah, jadi yang dapat pahala tuh siapa? Yang bakurban haja. Yang bakurban haja. Lawan kurban ini ibadahnya unik. Kenapa unik? Karena ini, karena ada hadis Nabi, Bang. Jadi Nabi itu waktu bakurban kambing pang tuh. Sapi kayaknya kawa aja. Tuntung bakurban, Nabi ini kaya mahadiahi pahalanya gasan keluarga sidin lawan umat sidin. Pahalanya tuh nah kawa dibagi gasan sakampungan. Kurban ini udhiyah. Beda lawan sembahyang. Ini kita misalnya tadi sembahyang maghrib, lalu sembahyang isya. Lalu pahala sembahyang isya tuh kita bagi gasan nang di rumah aja. Nah, itu kada kawa. Karena sembahyang ini ibadahnya masing-masing gitu. Nah, itu lain pulang lawan sembahyang hadiah, cumanya sembahyang wajib. Kada kawa dibagi. Nah, ini lain pulang lawan rumus urang yang misalnya lah bisa sembahyang nih karena dilajari kuitan atau dilajari guru, maka kuitan atau nang guru ini dapat tampias ngarannya pahala jariah. Ilmin yuntafa'u bihi, ilmu yang bermanfaat. Jadi ketika ada orang sembahyang, ini sembahyang, guru atau kuitan yang melajari sembahyang itu dapat tampias pahala. Itu ada. Tapi amunnya nih sembahyang membagi ke orang, nah lain. Nang kawa tuh kaya apa? Ibadah kurban nih. Jadi ada nang batakun ulun semalam. Ini rancak pang tiap tahun batakun. Urang nang sudah meninggal, kaya apa mun gasan kurban? Nah, jadi mun ada, kecuali bawasiat lah, kuitan tuh nah bawasiat, bilanya aku mati jar, anu, duit tu lah gasan bakurban sengaranku, kecuali itu. Tapi bilanya kadada apa-apa, kadada angin, kadada hujan, mahadiahi gasan kuitan, rumusnya kaya apa? Rumusnya adalah nang hidup bakurban. Nang, jadi atas namanya, niatnya nang urang hidup. Kaina pas bakurban, pahalanya nah hanyar dikirim lawan yang meninggal. Rancakan kita bilanya anu jar, sedekah nih gasan masjid, pahalanya dihadiahkan gasan abah, gasan mama. Nah, itu sedekah. Rumusnya kaya itu, kawa aja, kada masalah. Urang bawakaf, ulun jar bawakaf ngini gasan pembangunan masjid, hadiahnya gasan kuitan ulun, pasti itu kada masalah. Maksudnya dasar kaya itu. Tapi amun kurban tekniknya adalah jangan ngaran yang meninggal. Mbah pang kaya apa? Ngaran nang hidup, mbah tu pas menyumbalih dihadiahakan gasan yang meninggal. Karena bilanya nang meninggal kena ngalih baakatnya. Atas nama siapa? Sini lawan sini, mana urangnya? Meninggal dah jar. Nah, bewakil tu nah kada kawa. Karena ini yang afdal pulang, jarang pang kita menggawi. Jarang pang kita menggawi. Idealnya itu menyumbalih kurban itu urangnya langsung. Amun sapi kada mungkin pang betutujuh lah. Beimbaian mengikuti parang ni betujuh, kada mungkin, mengalihi sapinya aja. Menyumbalih ngalih jua betujuh beimbaian. Cuma yang afdal kaya itu. Tapi bilanya kada kawa, nah ini yang rancak kita gawi, bewakil, minta sumbalihakan. Nah, ini kan bilanya lain urang nang hidup, kaya apa bewakilnya? Pulang atau. Nah, inilah caranya. Makanya tiap ibadah itu beda-beda cara ketentuannya itu. Jadi walaupun ada urang nih ilmu sembahyang paham banar, luar biasa, tapi inya kada belajar bab puasa, kada belajar bab puasa, bisa luput. Kenapa gerang? Karena kaya ini, misalnya lah, sembahyang itu wajib bagi orang yang masih hidup dan inya baakal, sadar. Apapun kondisinya, garingnya kaya apapun. Cuma ada rukhsah. Kada kawa badiri, baduduk, kada kawa baduduk, barabah. Termasuk nang urang ini baimpus, maka apa ngarannya ini, bakamih ini sudah baalat dah, baselang, kada kawa lagi. Kayapa sembahyangnya? Ya tetap sembahyang, cuma semampunya aja. Misalnya kalau dibasuhi, dibasuhi dulu, langsung bawudu, langsung sembahyang. Kaya itu. Kada kawa pang dibasuhi jar, ngalih banar. Kayapa? Sembahyang seada-adanya tu pang dah. Kada bawudu, kada baapaan. Diudui ja, tapi tetap keluar misalnya takamih atau apa, kada apa-apa, tapi tetap sembahyang. Kaina bilanya sehat, diulang, mun kada kawa, dah ai dah. Cuma bilanya puasa, sembahyang kan kaya itu. Pokoknya selama masih sadar, kada gila, kada mangalilu, tetap sembahyang. Jadi kadada rumus urang kada sembahyang lagi. Ini beda lawan urangnya nang sudah koma, kada kawa lagi. Nah, itu kada wajib lagi dah. Puasa pang, puasa kada kaya itu. Puasa, amun urangnya sakitnya sudah komplikasi macam-macam, kada mungkin sembuh, boleh kada puasa, ganti bayar fidyah. Amun urang anu pang, tuha banar, sepuh banar, kayapa? Boleh kada puasa? Boleh. Nah, sembahyang tu kadada nang baparai kaya itu. Nah, itu lain dah. Jadi udhiyah ini, kurban nih, memiliki rumus khusus dalam beribadah karena ini ibadah masing-masing. Nah, nah, termasuk nih mungkin penutup pada malam hari ini. Jadi kurban itu kan hukumnya adalah sunnah. Bisalah yang sunnah tuh berubah jadi wajib? Bisa. Pertanyaannya mungkin lah, kenapa urang jadi maulah jadi wajib? Karena kaya ini, pahala wajib tuh memang teganal daripada pahala sunat. Gitu. Mungkin lah udhiyah ini yang asalnya sunat jadi wajib, mungkin. Kayapa caranya? Jadi nazar. Nah, إلا بالنذر لله علي أو علي أن أضحي بهذه الشاة وبقوله هذه أضحية أو جعلتها أضحية. Itu contoh-contoh dalam bahasa Arab, benazar. Model kita misalnya, ulun benazar tahun ini handak bekurban. Nah, itu jadi wajib. Beda lah nih hukumnya jar lawan yang sunat tadi. Beda sekalinya. Kenapa gerang? Jadi bilanya bagus pang nih kena menakuni urang-urang bekurban nih. Tapi ada benazar. Jadi bilanya inya kurban biasa, hukumnya kan sunnah. Itu disunahkan memakan daging kurbannya walaupun sedikit. Nang kurban biasa yang sunnah. Tapi bilanya udhiyahnya wajib, benazar maksudnya. Benazar. Pian ni jar tahun ini bekurban, inggih, ulun dasar benazar tahun ini bekurban. Nah, tu wajib tu sidin tu. Urang nang kaya ini haram, kada boleh memakan daging kurban sidin seorang. Nah, kan panitia sudah mahitung tu, yang bekurban dapat sini, sini, sini. Nah, yang pun sidin tu nah, itu jangan dijurung ke sidin walaupun sedikit. Kenapa? Karena itu jadi wajib, haram. Kada boleh. Bilanya yang hukumnya wajib, makanya niat di awal itu dicek dahulu. Ini bekurban dasar handak mencari pahala aja kah atau yang gasan wajib? Bilanya wajib, nah itu kada boleh sama sekali sidin memakai. Kalau yang sunnah, nah itu yang penting ada memakan. Adapun pembagiannya sebujurannya kadada batasan tertentu. Cuma memang para ulama tuh merumus dibagi tiga. Dibagi tiga itu maksudnya gasan sidin seorang, gasan ibaratnya keluarga atau tetangga, lalu yang gasan urang kada mampu. Nah, itu. Misalnya kada kaya itu pang, bagi dua aja kada apa-apa lah, kada ada masalah pang. Karena kurban ini bebas ja baginya. Cuma jangan sampai ada kasus, ini kasus bujuran, dasar nyata, bujur. Dapat daging kurbannya sampai bisa 7 kilo pang. Banyak banar. Nang bekurban ini dapat daging kurbannya banyak banar. Bekurban kaya ini handak memakan seorang. Ada nang kaya itu. Kaya apa kah yang pihak panitia atau sudah kongkalikong lawan nang bekurban kah? Aku jua bekurban tapi banyakilah dagingku, bepasan kaya itu kah, kaya apa? Jua banyak banar. Ini insya Allah kada kejadian pang karena urang berataan paham ja kaya itu. Tapi kaya ini namun secara hukum, amun ada urang nang kaya itu, secara hukum kada papa. Karena inya kurbannya sunnah ja, walaupun secara etika ini aneh banar. Nah, itu. Jadi amun membahas hukum tuh kita lihati bujur-bujur lo kayapa situasinya. Rancak amun ada urang betakun atau situasi itu kadang pertanyaannya tuh kaya jawabannya handak ini dah. Nah, padahal hukum tuh harus diurai, dijelaskan ini sebujurnya kayapa garang sekira kada tersalah. Nah, mungkin itu, mudah-mudahan kita semua mendapatkan rahmat dari Allah Subhanahu wa taala. Minta hal minta ridho, subhanallah bihamdik, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Al-Fatihah.